วันนี้นะครับท่านผู้ชมคำว่า press นี่ก็คือแปลว่ากดนะครับมาจากกริยาของการพิมพ์ซึ่ง printing press ก็คือกดแม่พิมพ์ลงบนกระดาษนั่นเองนะคะให้หมึกเนี่ยประทับลงเป็นตัวอักษรอย่างนั้นนะครับภายหลังก็เลยเรียกต่อมาเรียกว่า the อะไรนะ the press ก็คือแปลว่าหนังสือพิมพ์ค่ะภายหลังนะคะก็กลายมาเป็น the newspaper ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ว่าคำว่า news คำนี้นี่เกี่ยวข้องอย่างไรกับคำว่า new นะคะ new ที่แปลว่าใหม่นะครับเอาเป็นว่าถ้ามี s เมื่อไหร่ก็คือ news ซึ่งแปลว่าข่าวนะครับถ้าไม่มี s ก็คือ new ซึ่งแปลว่าใหม่เจริญปุระผีเสื้อกับพายุอ๋อเหรอเรื่องของ newspaper นะคะมีคำเหล่านี้มากมายประกอบในการสนทนาค่ะ article หัวข้อข่าวหรือพาดหัวนะครับ report อันนี้รายงานค่ะ reporter อันนี้ผู้รายงานนะคะแล้วก็ journalist อันนี้ผู้บันทึกค่ะซึ่งเนื้อหาของข่าวเหล่านี้เนี่ยมักจะมาในรูปของpast simple นะครับ passive แล้วก็ present perfect passive นั่นคือถูกกระทำในอดีตการและปัจจุบันสมบูรณ์ใช่ค่ะเช่นว่าธนาคารถูกปล้นเมื่อวานก็ต้องเป็น past simple ก็ a bank was robbed the other day ใช่ไหมค่ะแล้วก็ธนาคารได้ถูกปล้นไปแล้ว the bank has been robbed อันนี้ present perfect ค่ะนะครับทั้งคู่เป็น passive voice นะครับกรรมวาจกนะถูกกระทำค่ะถ้า active voice ก็คือผู้กระทำหรือกันตุวาจกอันนี้ลืมหมดแล้วค่ะเชื่อสิไม่ตอนเรียนมาตั้งนานแล้วนะใช่แต่ตอนเรียนก็จำไม่ได้หรอก Today we look at the press that's newspapers and news magazines What's in a newspaper? Well, this is the front page and this is the headline. This is the back page and there are lots of articles. This is an article and it's written by a reporter or journalist. This article was written by a reporter called Howard Smith. Let's see what's in the newspaper today. Oh, a bank in Manchester was robbed last night. Really? Is that right? Oh, a new hotel was opened last week in Los Angeles. Oh, yes. Really? Hey, look at this. What? The Queen was seen in a shop in Edinburgh. Really? The Queen? In a shop? That's amazing. A bank was robbed last night. A bank was robbed last night. A new hotel was opened. A new hotel was opened. And the Queen was seen in a shop in Edinburgh. That's the kind of news I like reading. What kind of things do you like reading in newspapers? I like to read the sports, and I like to read what's going on locally versus nationwide. I like reading about current affairs, and I like reading art reviews and book reviews. I like to read, first and foremost, the news, but secondly, the funny page. I usually only read the Sunday papers, and I like to read the whole thing. It's part of the whole day. I read everything in the paper, except football. I always read the horoscopes. I like reading about the royal family. I like reading the weather forecast. Not many people do. The forecast here in Thailand all read the same every day. We don't have changes in climate. That's why it's interesting to see how they are going to make them read differently from the days before. Sometimes they struggle in doing that, and that's why I like reading them. ผู้คนสนใจไม่เหมือนกันนะคะส่วนใหญ่จะสนใจข่าวสารการเมืองซะมากกว่าก็เพิ่งมีอาจารย์ท่านเมื่อกี้นะครับที่สนใจว่าเขาจะเขียนอะไรลงในพยากรณ์อากาศเพื่อให้แตกต่างจาก
รายงานอากาศวันก่อน ใช่ That's why it's interesting how they gonna make them look different from the days before บางครั้งเขากระเสือกกระสน Sometimes they struggle struggle ดิ้นรน ก็เสือกกระสนอ่ะดีแล้วปูแปลดีแล้ว Yeah. Sometimes we also struggle บางครั้งเราก็กระเสือกกระสน in finding newspaper ในการหาหนังสือพิมพ์ where they have the weather reports ที่มีรายงานอากาศ because not many have them เพราะว่าส่วนมากไม่มีค่ะ because nobody reads the sections โอ้ poor weather reporters ตามที่เราได้เกริ่นไว้บ้างแล้วนะครับคือเรื่องของ passive voice กรรมวาจกครับคือภาคถูกกระทำนะครับ เช่นฉันโดนตีนะคะ I am hit อันนี้ใน present simple tense ค่ะ ถ้าหากมันมาเป็น past simple ก็จะเปลี่ยนเป็นแค่ I was hit นะครับอย่างนี้ก็คือ past simple passive บอกถึงอดีตการที่ถูกกระทำนะคะเช่นเดียวกับ present perfect นะคะปัจจุบันสมบูรณ์ก็บอกถึงอดีตการเช่นเดียวกัน I've been hit นะครับ present perfect passive นะครับปัจจุบันสมบูรณ์ซึ่งถูกกระทำเรียบร้อยไปแล้วใช้บ่อยๆนะคะจะค่อยๆแยกออกไปว่าเมื่อไรเนี่ยควรใช้ past simple passive นะคะเมื่อไรควรใช้ present perfect passive ค่ะใช้บ่อยๆที่น้องปูว่านี่ไม่ได้หมายความว่าต้องพูดกับฝรั่งบ่อยๆนะครับพูดกับตัวเองบ่อยๆก็ได้เหมือนกันนะครับไปดูตัวอย่างบ่อยๆกันไหมคะ Julia Marsh and James Brady are still working on the advertising campaign for the new educational computer. Here it is. Listen and learn with the talking computer. Hey, that looks great. Are you surprised? No, I knew it would look good. Now, let's look through all these newspapers and magazines. Why? To see if there are any new advertisements for other computers. Oh. Right. Hey. Lola Davis has been arrested. James. No, listen to this. Jazz pianist Lola Davis was arrested last night at her hotel in Liverpool. Look, don't read the articles. Look at the advertisements. Sorry. Two famous Greek statues have been stolen from a museum in Athens. Really? Yes, apparently they were stolen yesterday morning while their guards were having coffee. Very interesting. Can we get on with our work? Okay. Hey! James. I'm sorry, Julia. There's a story here you may wish to read. I'm too busy. It's about MAP. Really? MAP? Let me have a look. James was more interested in looking at the articles than the advertisements. Let's listen again to some of the things he said. Lola Davis has been arrested. Lola Davis has been arrested. We don't know when Lola Davis was arrested. Then James reads the article and finds out. She was arrested last night. She was arrested last night. And what was the story about the two statues? Two statues have been stolen. Two statues have been stolen. They were stolen yesterday. They were stolen yesterday. ตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ชัดเจนดีนะคะการใช้ passive ทั้ง past simple แล้วก็ present perfect ค่ะ past simple เนี่ยนะครับจะค่อนข้างเจาะจงเวลาและสถานที่เล็กน้อยว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่ไหนนะครับมาถึง present perfect นี่ก็จะเพียงแต่บอกว่า
ถึงวันนี้เนี่ยเหตุการณ์นั้นได้ผ่านไปเรียบร้อยไปแล้วเท่านั้น เช่นเขาถูกจับแล้ว He has been arrested เขาถูกจับที่กรุงเทพ He was arrested in Bangkok ถ้าเกิดเป็น they นะคะพหูพจน์ก็จะต้อง They have been arrested หรือ They were arrested in Bangkok ค่ะ has been เป็น have been นะคะ was ก็กลายเป็น were ค่ะ ภาษาไทยเราง่ายกว่านะครับไม่มี tense นะครับเติมคำว่าเคยคำว่าแล้วรู้เรื่องเลยใช่ไหมแต่เป็นเพราะว่าภาษาอังกฤษมันยากนะฮะถึงต้องมานั่งศึกษากันไงฮะจะได้มองการไกลครับไปกับไทยวัฒนาพาณิชย์ Og has been robbed. Who? Og. Are you sure? Yes. Og has been robbed. I know. And Og's wife has been robbed. Are you sure? Yes. Og has been robbed. Og's wife has been robbed. And Og's brother has been robbed. Everything's been stolen. Og? Yes. And Og's wife? Yes. And Og's brother? Yes. Haven't been robbed. What? It was a mistake. Everything has been found. อาชีพคนทำหนังสือพิมพ์นี่ถือว่าเป็นอาชีพที่อาภัพนะฮะเดี๋ยวก็โดนฟ้องเดี๋ยวก็โดนฟ้องไม่ก็หาเรื่องเองจะไปว่าใครมันเป็นอาชีพนะพี่ตู้อาชีพที่ต้องเอาความลับของชาวบ้านเข้ามาตีแผ่ไม่หนีหรอกบูเรียกกันไปเองว่าช่วงอาชีพนะนี่ใครไม่โดนไม่รู้สึกนะครับท่านผู้ชมจริงค่ะคนที่โดนกุข่าวนะฮะก็จะรู้สึกเลยว่าซาบซึ้งเลยทีเดียวนะฮะทุกวันนี้เนี่ยเราอ่านข่าวเราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งมึงสองหารพันลบเลยยิ่งประชากรน้อยๆประเทศไหนประชากรน้อยๆนะครับข่าวจะต้องรุนแรงเลือดพล่านเพื่อล่อคนอ่านเพื่อทำยอดขายไงฮะไม่ให้ขาดทุนแต่ไปดูหนังสือพิมพ์ดีๆกันนะคะที่อยู่ยงคงกระพันกันมาจนถึงทุกวันนี้อย่างเช่น The Sunday Times อย่างนี้นะครับพูดถึง Sunday ปูทำไมปูนึกถึงช็อกโกแลต Sunday ได้ไม่รู้เหมือนกันค่ะปูตะกระลูก Back to James and Julia and the article about MAP, the advertising agency that they used to work for. The prize for the best advertising campaign of the year has been presented to MAP Advertising. What for? Which campaign? Hold on. MAP were given the prize for... Where is it? The Drake Bicycles campaign. What? Apparently, Tom Hall was presented with the prize in London last night. Last night? Tom was in London last night? Yes. I'm surprised he didn't come and see us. Are you surprised? I'm not. Why? Because he has been given a prize for something that was done by me. What do you mean? Drake Bicycles was my account. I managed that campaign. Oh. I see. I'd like to have a word with Tom Hall. Ivan Fallon is the deputy editor of one of the most famous newspapers in Britain, the Sunday Times. What kind of newspaper is the Sunday Times? It's a broadsheet newspaper, as opposed to what we call a tabloid newspaper. If I could show you that this is twice the size of a tabloid newspaper. We print them on the same presses as a tabloid newspaper, but a tabloid newspaper is that shape. It's a very large newspaper. It's a multi-section newspaper. We've got 8 sections and a magazine. The first section, which is obviously the most important section, is what we call the news section. And in that we have home news,
we have foreign news, and we have analysis of some of the major events of the week. The editor personally decides what goes on this front page. More effort and time goes on this front page than any other page in the paper. This story was written by Andrew Grice, the chief political correspondent, but had many hands in it, particularly the hand of his immediate boss, who's the political editor. And we always have one major picture on this page, and this is the new Versace skirt in the Paris fashion shows, which shows that short skirts are back. After that, we have more specialized sections. We have what we call the news review section. This section includes what we call the leader, which is the newspaper's editorial comment, our views on what is the most important event of the week. This one here, which will be personally written by the editor, which is an attack upon the government's economic policy and its employment policies. This is our contribution to the political debate. The third section, which is the section I edit, is business. This is a section that is amazingly well read. It's the classified advertising section. Classified advertisements being specialist small advertisements, quite often they're tiny ads. Here we have ads for second-hand cars. We have ads for houses. We have ads for jobs. Now we get to our tabloid sections. We have effectively 3 tabloid sections. The reason for this is we found that not everybody likes the large broadsheet format. We've developed this particular section as our art section. It's a section that people will keep and read all through the week, basically because it also contains all the television programs that will be on in Britain. It's a complete television guide. The book section we call section 6. It was the first time in Britain that this type of separate section had been done on books, and is still the only separate book section in Britain. We also have a colour magazine, colour supplement, which is very much a separate part of the paper, entirely different type of style and entity to the rest of the newspaper proper. And it is a magazine that's planned up to 6 weeks ahead, printed totally outside, got its own editor, its own staff, its own separate writers, its own separate style. Thanks a lot. Cheers. Working for the Sunday Times is dramatically exciting. You are absolutely at the center of what are the most exciting events that particular week. มารยาทของคนทำหนังสือพิมพ์ที่ดีนะครับคือจะต้องลงชื่อจริงนะครับของผู้เขียนข่าวเสมอไม่ใช่นามแฝงนามปากกาอะไรอย่างงี้นะคะกล้าหาญเลยฟ้องก็ฟ้องกันอย่างนั้นจะเรียกว่ากล้าหาญก็ไม่เชิงครับท่านผู้ชมคือเขาบังคับเลยครับเป็นหน้าที่ว่าจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่เขียนถ้าเกิดว่าเขียนดีก็ได้เครดิตติดตัวไปเลยนะคะว่าชื่อนี้คนนี้นะเป็นเจ้าของผลงานเช่นรายการนี้ดำเนินรายการโดยคุณนวลพองณถลังและคุณจรัสพงศ์สุรบดีพร้อมทั้งพิธีกรอีก3ท่านจาก BBC London Ivan Fallon of the Sunday Times And that's all for today. The programme was presented by Natalie Forbes and Kevin Dutcher and David Riley. Goodbye. Goodbye.